A masa pen in ah tuni YBC ah Topa min a phat thei ding le a itna thu a gen thei dingin ah cidamna hun manpha ngahsak a nungta i Pasian tungah lungdamna lianpi ka ko masa hi. A nihna ah hun ka neih theih nadingin ah hong thukimpih ahi sia siamahte tungah zong upa makai khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih lungdamna thu hong gen nuam masa ing. Tuma in ah ziah sianu hopih in ah kei Zangkong lam hong pai ding hi veng, na kiang uah hun kong zang thei tam ka cih leh lem mah in cei hong ci in ah, mihingte in bangbang i gel zong Topa i hong thukimpihna om kei leh na a piang thei lo hi. Tuni hih munah i tun theihna zong pen nipi ni ahih man hi loin Topa hong thukimpihna hang hi. Tua hong thukimpih i Pasian in na lianpi hong sem ding hi. Tua na sem ding Kha Siangtho khatvei khut beng hong kon pahtawi khawm ziahziah ding hi. Halleluiah! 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 Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. 11 sat ta in ah an tawh kinai mahmah tai guai. An tawh kinai mahmah ta in ah kei man ciang an thungetna tawh an a kizom ding in ah lemtuak peuhmah hi. Hi in ah kei zong den ciang nai khat le langah hun zat nading khat nei lai ing in ah hun sawt vei hong zang kei ning. Ka mel hong en leu cin zong hai mel khol lo hi ing maw. Mipil ten pen thu sawt vei gen ngei khol lo hi cih pen tua khat hong theisak nuam ing ei. Tuni zingsang in ah Topa in eite a ding piak a kammal simna mun khat hong nei ning. Paunak a lian 30. Paunak a lian 30 a neu 25 le 26na. Miksite a hat het lo ganhing hi napi-in khuakhal sung a nek ding uh khol zo uh hi. Ngalvangte a thahat lo ganhing hi napi-in suang lakah a kua ding uh bawl zo uh hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah mimal kim Topan hopih ta hen. Lungsim takpi tawh khatvei Pasian kammal khut bengin pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Tawmkhat kimeihset nang nei ning in ah kei ka minpi Gin Lian Mang hi in ah Isaac Mangpu ci-in ah kisam hi. Isaac ka ngah pen ka pianthak tak ciangin ah thusuakte khat in hong behlapsak hi in ah, tua mah in ah Mangpu ci-in hong kisam in ah zi nei ta nei hi ing cih tua hong gen ning in ah, tua sung panin ah tu laitak ka omna lian pen Mizo gam Tonsim Champhai ah om in ah ka pawlpi pen AG hi cih tua hong gen nuam ing. Pasian ading ka kalsuan pen kum 10 pha ta in ah, dena siapa hong gen mah bangin ah tuma kum 15 pen siat theihna namkim suh in ah, zu bang pen limsa ngaungau. Min zu a dawn ciang mitsi, kei mitsi lo. Limsa. Lim i sakte kimitsi lo hi ei. An ne khawng na mitsi sih le bel a lim khol lo hi ve. Bawngsa meh a mitsi si nen ve uam khol lo ding hi ei. A yang cian mawng khawng na leng bel kimitsi nuam pian e. Kham theih guih theih a namkim a sumai hing. A sang lam a bel tan guk ong in ah, a yang kham theih lam a bel bata song gong thu hi bilbel. Ka pilna hong gen ding hi leng zong tam kei in ah, pawlkhat ten a tua i gospel pa a tan zong tawm mahmah a ci, bangmah zong sim lo zong om kha thei. Ahi hang Pasian a pen pilna lam tawh hong zang Pasian hi lo in ah, i kiphalna tawh hong zang i Pasian hi. 16 kum in ah gospel ka pai a, tuni ciang kalsuan in ah Topan khua 200 le khua 15 hong tunpih ta in ah, pau bangmah ka siam lo hang Delhi bang pen sagih vei gospel na pai. Pau siam lo ka hih ciang a pau lo hi ziau. Na lem peuhmah tua zong. Innkuan sung khawng a zong a pil pian khawng i kipilsak ciang a buaina hong piang ahi ve. Kipilsak pha kei leng kitottot zong om khol lo hi ei. Tan thum hong mel khol lo in a kipilsak zong lem lo e. Topan hong telsiamsak ta hen. Kei nuntakna lui bangmah in zong, nang zong na innkuan sungah a om lai zong om kha thei ding hi uh teh. Kum 15 hi ka siat. Ka pianna ka nu nangawn in zong hong thuak zo lo hi. Kei Ka nu le ka pa pen 2001 kum in ah kikhen in ah, hih ci danin gen ni ci leng, ka nu le ka pa kikhen tak cianga seihpiat gawp e. Ko unau guk lakah a neu nih tegel a dam hi in ah, ka nuai a numei, kei pen gamluah ding pa. Ka pa bel a gensia lo in ah, ka pa'n zi hong neih tak cianga ko ka nu tawh, ka sanggamnu tawh, kei tawh hong hawlkhia. Tua teng tawh ka seih hong piat gawp in ah, ka lungsim hong kisia gawp in ah, zu dawn. Zu dawn dawn ka hih tak ciang, a tawptawpna tak cianga a sangpi tung ci ni. A hoih lo lam pen a sangpi kitung baih peuhmah. Pilna zong leng la sang kitung khol lo ci vo. La kidem in a ke pahpah cih pawl maw. A hiang siatna lamah pen kisang baih mahmah. Tua teng tawh sia to sia to in ah, i gam sungah Tonzang gam khawng bangah bank bang pen kum 4 sungah nasem ngei ka hi ve. Lot ngah mahmah bank cin dan zong ka khut a heu hoih mawkmawk lai hi. Sathau nilhna khat ngah e. Pawlkhatte zong zu uan le thuat thei deuh cih khawng mate. Sathau nilhna khat mah hi tua zong. Bank cing ka hih tak cianga ken pen ka cin khempeuh ne pahpah. A bank zong ne, zong tep. Na vawh bang na at ding hi maw ka hih cianga, zu zong nak duh mahmah, Mizo gam Rangvamual a kicihna bangah zu a huan kei hi e. Tua teng bangah ei lam bang lo. Hua nang kiphan golpi tak a kiphan in a ngawng ciangciang pha zen e, zu bilhna. Zan khat kihuan a zing ciang, zan khat kidiah a zing ciang kihuan. Than bang om kei a vak maihmaih e. Tua pen yeast a cih leh cikhum a kikhah hi in ah, i khut tawh lah kitok ban pha lo ahih ciangah i puanteng suah, i pheituam suah, tua tuak suk in ah i khe tawh kicil kei ahi ve. Khat veivei bang ciah lungsim thusuak kinei in ah, kei sungah zu om a, zu sungah kei ka om hi cih khawng. Om tuaktuak dan hi ciam maw? Tun tua zu sung panin Topa sungah om ta. Tua thugengen Gin Lian Mang pen ka pianna nu in zong a gil sungah ka om lai-in ah Pasian nasem dingin a khatvei zong ap ngei lo hi. Ka nu in hong ap loh hang Pasian in kei hong teel hi. Amen. Halleluiah. Amen a ci zo ding Topa'n cidamna hong pia ta hen. Khatvei na giate na hopih inla, lawm aw, amen na piak ciang saih lua teh na kici dih ve ua. Hopih lai ni in ah, amen na piak loh ciang ka lungkham pian ve aw na kici lai vo. Kawlgam ah ka tenna hong gen lai pak ni, Kaplei veng ah om in ah, Kaplei veng Bethel AG ah om ing cih tua hong gen nuam ing. Tua sung panin ah Pasian ading ka kalsuan zawh kum 4 khit khawng ciangin ah Topa in ah kizoppih ding mi hong pia in ah, Tonzang Zion AG te tawh ka kizop zawh kum 5 pha in ah, Pasian ading ka nungta tak ciangin Pasian in ka lampi ding mah hong honsak in, i nuntaknate a kikhel nak leh Topa in lampi thak hong honsak in ah, nidang a zukham a vakvak pa lu le taw zong a phawk mel lo. Ka ta neih lam bang ka pianthak ciang tel pan hi zen ahi ve. Ka takpi ei. Ei vak innkuanpihte na ihmu, ei ihmu amau vak kilaih ngekngek dan khat maw? Gamdang vai zawzen. Ka pite khat bangin puanthak ka silh nak leh Mangpu pammaih tak ei den ciang buan ziau ding hong ci ahi ve. Jesu ka neih tak ciang Pasian in a hoih penpen puante mah hong guan in, ni nga ni hong paisuk in a vanleng tawh, vanleng sap bang mun khat ah thungen hong sam in a ka va pai leh, Sia nang koi ciang ci, Zangkong pai ding ka cih leh, vanleng sap bangzah ci, teng nga le 54000 hi ei ka phiatna ci. Heu, na vanleng sap ding sik ning ei ci. A lai sai nuam ziau tak ei tua dan khawng. Den ciang ciah tohna khawng i nuam nam vua le kingah mahmah hi tua. Gospel lam pan piakkhiatna bel a kihong hi lo maw? Lemsa leuhleuh tak ing. Khat in na suitcase ding hong leisak ning ci leuleu, nang nop ei tua zong. Pasian muang peuhpeuh leng na khempeuh lem hi. Nidangin a silh le ten nei ngei mel lo. Zusai bang pana auhkhan bek tawh thum vei ciah ngei ka hi ve in. Ka sum in cin lawi cianga ka puante pongsuk pongsuk lawng pen suah a lemlem dana. Kei pen ka pianthak ma zong kiphal mahmah piakkhiat hat. Tun zong ka pianthak ciang piakkhiat hat. A kiphat hi lo inah nunga tuangpi hong nusia tel ding hiang. Siamah Cin tapa. A nu sih ma na Tedim ah a nu thu ngetsak ka om leh Pasian inah tuangpi kal ding hawm in hong ci hopih. Siamah Vung Kok zong om hi. Tun dam lai hi amah, na dong leu cin. Siamah, na tapa adingin ah ka kal hawm ning ei cih khentat hing. A yang ken ka si tel lo. Ka mat pongten bawl lai-a pen khuata kibawl ahih tak ciangah na si bang ci-in ah ken pen kei upmawh dan khat B ci leng hoih pong inteh ci-in ah B ci vat e. Ka kisit taktak leh A na hi. Ei zong a man lopi a tutu in a mel kithei lo e. I kisit ciang mana kithei hi ei. Tedim zato ah ka si sitsak in ah siamah nu in ah na si sit pen bang ding hiam hong ci ahi ve. Kal hop nading ci. Nang kal a val nei maw ci, buai sia lo, nang tawh kisai lo. Hong sitsuk lel. Ka sit leh A hi in ah tuangpi a pen A na hi lo ci a kihawm thei lo. Ka gen nopna bang, ka kal khat tawh mi khat nungta ding ahih leh piakhia ngam lua. Bang hang? Piangthak ta. Nidang ka pianthak ma-in bel mi neihsa mawk duh den. Kawlpi ah Galilee kuata sawtpi vei tak teng kai ve ua. Zukham pian in a laklawh sim in ah a mi ding deih pian in ah ka vengnu ak pen saili tawh kap tuk lian kai ve. Ka vengnun ka gei a hong en in ah kinuihsan tuak ka nih ua. Nui kei leng la lem nawn lo. Ve ta maw? Mi neihsa a mawkna deih den pa. Jesu ka neih tak ciangah, kikhel ka hih tak ciangah mi neihsa mawk deih lo. Mi huh nuam hi ta. Amen. Piakkhiatna khawng na piak nop nai mel kei le pen na sung mi pen man nai lo cihna. Tua ciang ken nidangah ka pianthak mah pen Malaysia zong va pai in ah che thuthu ding in ah che pauh ding hi zen ahi ve, na sem lo ding. Tua bang pen ka tuattuatna teng 300 pauh ding ci-in ah ka koih nading buai lua ka cih i mu thei lo. Hi zazen ha. Tam lua hi zen ahi ve. Tua ciangah Mizo gam va paito ding in ah pawlkhat ten a gen uh ciah Mizo gamah meigong haute tenpih leng kimet ci mawk e tua za. Tua teng tawh meigong zong dingah Mizo gam pai. Meigong zong toto, zong toto, a zawng vive tuak toto lai ci ko. Kei ngaihsutna dan ah pen tua meigong pen i kiten cil pen a tanu khat na nei ding in ah kum 10 na pha ding. Kiten zawh kum 9 khawng ciang mang si lian ding. Tua pen a tanu tenpih to kik ding cih dan khawng kei ukna mi sia hi ve. Ei lak zong khatkhat heu i om thei tam thei khang in ah. A huaiam mahmah. A yang Jesu ka neih khit tak ciangin tua huaiamna teng hong bei in piakkhiat nopna hong pai hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Pasian kammal ah i lut ma in ah piakkhiatna gen ka hih ciangin ah hong gen vet mai ning in ah i ko nupa i kalsuan zia. Tuma kum 4 lai in ah nai 65,500 lei hing kei a ding. A sawt lo khat in ah ka zi nei lo ahih tak ciangah numeite pen i kihehsak vat hang hong kamkhum ziau la ki-it mahmah sei ve ei pasalten. Numeite na theih mahmah diu maw? A yang nong hih suasua vua le bel lem lohna khat om ci ni. Heu Niang, ka nai hong pia ing ei. Tua zawh sawt lo khat ah va kikhawm in ah biakinn ah piakkhiatna na kidong. Kei gospel pai ka tun ciang U Mang, ken nai pia ci, ken hong pakta lo ci. Tua zawh khit tak ciang khat lei leuleu in ah bulsak leuleu. Ka gospel pai kikal mah piakkhiatna na kidong leuleu, na pia leuleu. Tun ciangah U Mang, ken pia kik hi veng ci, thu mang kei tak ci. Hilh lah tak ci. Na sepsa sa maw nang cih lam hong pai pian nuam e. Numeite, kei bang ka zi pen na semsak lo. Na nasep ding pen thunget, sum sim hi lo thunget. Amen. Nungakte, na lawm ngaihten maw sum sim hong cih leh lem lo, thunget a cih leh lem zaw ding hi ei. Sum sim di bel baih khol lo e, om khol lo maw. Thunget bel om. Ka heh suak lua, tua teng tawh 23 kum Malaysia gospel va pai. Gospel ka va pai leh nai 12 ngah lian. A lamdang dan. Amen bek ci leng bel kilawmsa ta ka hi ve, tu ciang tukhawm ta mate. Tuate khawng ah amen pia vat leng bel kilawm hi guai. Ka lawmnu i piakkhiat phawk lian e. Ka heh mahmah hang ka lawmnu'n nai nih a piak mana ken 12 ngah ci. Tua mun pan ka phawk thak pen bang hiam cih leh, nai hi kei la cycle nih na pia zaw leh 12 ngah ding kimet tak ding hi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Pasian ading i piakna khawng buaksuak lo hi ei guai. I melte i et tak ciangin ah zong Zangkong tungsuk ta Kawlpi mel nawn lo hi ve mel. Mihau mel pian, mipil mel pian ta i tak cianga i piakkhiatna khawng zong tamsak pian ding e. Sumpi pia in ah 1000 cih khawng pen lem lo, bus man zong hi nawn lo tuate. Khe ziahziah lel ding. Leitung kisia ta, Pasian ading piak hun hi ta. Tua ciang ka lawmnu kiangah nupite na ngai. Biakinn paipih ding antang pham mun khat a khol inla, tua ciang i khua sungah a nei lote i piak ding khut khat pham o ci mun nih koih kai ve ua. Ko nupa in pen hai khat le lang huan leng gai zo ngei lo. Ka lawmnu pen kei sangsang zaw lo napin gol zaw, a khut khawng bang pen a laisai ne dah vet lo. Kawlte bai le ne mara bua ci di ta. Hong i ci pham lian pen kom henen vio. Kisik dekdek a om phial hi ven. Mun nih sawl kai ciah khat ahi leuleu kom hanan. Ahi hang an kham val den. Amen. Pawlkhatten pham sukin a kuak gawp ahi cianga khia kik. An kham lo hi den. Mizo ka mana ka sep lai unah ka hih khengkhang hang sing pen dal 7 gih a pua zo kai ve nam tawh. Khum tung a cina sing nawn inah mi thum pha. Ka giahcil nuh khangluiten i giahcil ni pen an i kham kei le kikham lo suak cih thei ngei e. Tua ngabung a liante, tuate kua huan. Tazisa ding tawh. Ka nek vawh le gaimang. Ei, piang kei ei pawl ci. A zing ciang 12 hi leuleu, bei leuleu. Thamen ze baw bang kisuak dektak. Bang hang beibei an ne thu ngen ngei lo. Thu khawng i nget tak ciang, antang pham khawng i piak tak ciang Pasian tawh an ne khawm hi ve. Amen. An i nek tak ciang ang thu khawng zong ngen ding e. Siapa i lungdam bawl a thu ngen mangmang lo ding e. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Ka hih theih zah un a tua danin ma ka pang vua. Topa'n zong thupha hong behlap semsem. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tutung in ah Zangkong kong paina themkhat kong gen nuam a. Topa'n lem a sak le Singapore Gospel pai sawm. Tua ciang Malaysia pai sawm. Dan a ka om leh hong lem lian nai lo deuh cih dan khat hi in ah. Kei pen Pasian pen up cihtaka um, muan cihtaka muang in ah. Kei a sia pen nangawn hong khel pan, hong zang pan pen hong tunpih ding hi cih um. Dena ka gen, Delhi pai pau thei lo. A yang pai pai in ah lemlem kivangvang. Lampi kihonghong. Thumvei ka paina bang cianga kan saupapi nih Delhi a om cip a ciah thei nawn lo, pau siam lo nih. Ka ciah ding thei cia siamang na ciah ciang zuisak ve. Nang Delhi hong paipai cinah pau siam niteh hong ci ahi ve. Aw, nong muan vua leh hong zui vo. A yang kei ka pau thei lo hang airport sung pen lot ngah lua ta. Lot ngah lua. A mai a pai, makai kei cia mai a pai, saih zazen a pai caca, pai caca. Kawngta van ap. Tua kawngta van i ap tak cianga amah pau a beng cih khawng, meisah cih khawng kingah lo. Ai cia numei khat hong ciakciak ai cianga ka tonpih papi neu pan. Siamang bang a le i puak. A hoih lo khat puai maw. Thung lim dot sia ci. Hi kei ei pau a beng meisah na puai ma ci ei ka cih leh. Lawmpan, stop ci lian. A bang a stop cih na hia ka cih leh, polo ka cihna ci. Mangpau bang a pen stop pen polo dan ahi ve. Manggam khawng na zin vua le maw stop ci leu ci. Ka van teng hong teng hong teng ah kg 4 val, kg 1 pen 400 liau dingin a 1600 bei ding hi ta. Hong paupihpih ken la tel lua. Hindi speaking ci, no. A no bel ngah lele. English speaking ci, no ci. Hong cih peuhpeuh no ka cih cih leh a tawpna ciang go. Saihna khat nei za sem. Pau theih loh man 1600 mai. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. Kei pen ka neu tunga kipan i ka lungtang khauh inah zong gilo e. Gitloh zong thupi hi ei guai. Ka takpi. Saupi na tun nop leh gilo lel ding. Lauh nei khol lo ding. Kei gilo inah hih gulngawng sante khawng bang man inah khaini khawng bak hi cih khawng ka uk mahmah nam. Lel veve gulngawng san in zong khaini maw muam khat muamsak nang tuk lian. Tua ka gen kawmkawm manah a muammuam lai khawng i om khak le kituk thei hi ci a gen nuam hi hang ei. Topa'n hong telsiamsak ta hen o. Mel bang hoih zawzen, kunpawng muammuam lel tak cih khawng mate. Palkhatte va mel hoih zawzen in a tuibuk hong muam bel a hoih loh dan piau puau bek. Khel cih taka kikhel. Ahi hang Topa tawh tonkhawmna khempeuh piang thei hi cih tua teci hong pang nuam hi ing ei. Topa'n hong telsiamsak ta hen o. Pasian kammal lamah lut ni. I thulu dinginah nang kua na hiam cih thulu khat guan nuam ing. Bang a le tuni zingsang inah i sim Paunak a lian 30, neu 25 le 26. Tua mah inah ziah, i pawlpi Topa'n thupha hong pia inah hoihpi zong a man bel hong telkhol ken cinah lai-ah hong mu zelzel inah maw. Ka lawmnu bang la uk e mah zaw siam loh hang ci ni. Siam lo a la uk zong om e, thupi veve tua zong. Kei bel uk khol lo napi in siam e cih dan hai. La siam khat pen ken tel pahpah e, siamte man kitel hi ei. Hua Kampi zong hong tung thei inah a nunung penah lungdam ei. Mawtaw bang hileh tawl mahmah in ci nung lamah maw. Tua ci a kikhop ciang zong mailam tuh dia Kam. Khatvei kithuah khin ung inah amah zong nasia mahmah inah Kampi tawh i kithuah nak le pen a worship tuamtuam thei voi pan. A tuamtuam hihsak inah peuh khawng kitawl gawp mawkmawk thei hi. Cih dan hi inah amah zong ka telkhialh kei le tangval lai hi tua kei. Tu tantan na val lai cih mawk zong pen i thungetna Topa'n hong dawng nai lo khat hi in ci ei. Thungetna hat mahmah o. Pasian it mahmah hi ei ka gennopna ah khol luang lianga Pasian min phat hi ei. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Nungakten zong pasal khawng i zon tak ciang Kampi dan cih khawng zong ding e. Min worship khawng hi inah ding deldalte zong lo ding. Tua koi mahmah tung zo lo ding tuate tawh. A phepiante mah zong ding. Amen. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Zangkong ah om hang inah ko Khamtung lam pan ang pai kei ciang vua ka Zangkong cih dan uh zong hong Khamtung pian in cinah amau a Kawlpau dan hileh Zangkong cih dan khat khat ta Zangkong ci. Tua ka zinpa San Chang a Pa Mang Liang Mang tawh Kawlpau siam tuak dana ka kithei uh phone ka dawp vua le ba le ba le hong ci ci e. Ei, tegel man hang ei ci. Ba le a tam nak le bel a vaisahpi ta. I gam sungah nunga i theih hi. Thuhoih inah gen kikkik hi kei hang. I theih phatphat dingin ka deih thu in. Nung inah i gam sungah zinling khauhtakin thei hi hang. Tuna kum 39 sung lut ta hing. Ka pianzawh zinling pen a khauh pen ka theih 16 kum kha 4 kha. Tua inah a ni lian tel keng. Tua laitakinah Tedim AG Lai Siangtho sangah Sia Pau Pu a cina speaker sem inah keite ci pang ding ang sam unah ni 5 sung. A tawp nitak pen upapa thu a ngetsak, thupha pia a dinsak lian le zin khauhtak ang ling inah upapa tai ziau. A thangah mahmah dan i sok le a tai masa pen a pang. Tai ciang mah lamlamte uphuai khol lo hi. Nasia taka hong ling inah tua ka khatvei theihna hi. Tua lo a tam khol lo bel ka theih zong om. Nunga pen khauh cihtakin khauh in a lamdang mahmah thu khat hi. Nang koi danin na ngaihsun tam? Ahi thei mah hi e na ci lai hiam? Ahi kei le hih zinlinna hangin Topa na muhlawh ta hiam? Maw, Hih zinlinna hangin piakkhiatna khang ta hiam? Hih zinlinna hangin, leitung siatna hangin biakinn na paina khangsak ta hiam? Kisittel ding hi hang. I leitung pen maw kisia hi nawn lo, a muat hi ta hi. A muat hi. Kitam mang muat ta. Hih khawng bang ka ngaihsut tak ciang, hauhna khawng a thupit lohna tel tektek e. Kaplei veng a teng in a inn sap ka hi ve ua, Kaplei veng kikap kei in a gal tung in a tai mang in a, ko innkuan nuam ziau, taipih ding om mel lo. Inn lam mi a kisap hi lai lel a i cia lemlel, lungkham mel lo. Min Luante bang ko ka tai nop hang ka van uh tam lua ci. Ko a tam lo nuam lel ci. Leitung hauhna khawng a thupit loh dan. Nung in a zan uh teh, thawhkik ni in a ta lek miuh dawte tapa sang hoih. Kei zong sihna na gal hi. Thawhkik ni in a amah sih ni suak hi. Sena beng a pa tawh bawl dingin kithawi hi. Remote control tawh hi hi. Amah tuahkhia in a, a dai uh leh, ohta dai leh a mawtaw kikal ah om in, a mawtaw amah thu a pai ci hi. Ohta dai tawh mek zan phei in si ziau hi. I neihsate in zong that thei hi guai. Topa'n hopih ta hen. Na pilna khawng kipasakpih kei aw. Na sihna zong hi thei hi. Na hauhna khawng kipasakpih kei aw. Na sihna zong hi thei hi. Na pil le zong Topa minthanna in pil ta aw. Na hauh le zong Topa minthanna ding hi ngiat ta hen aw. Amen. Pawlkhatte a hauh nak le min thuak lah cih khawm thei maw kai ve. Na hauhna pen mi thuak lahna hi kei hen. A diakdiakin no numeite bang suaikhi nong neih vua le na puan hong kilamdang. Nidanga gawlan nei vive. Suaikhi neih zawh a bak vive. Sam zong cih nuam pian den cih khawm. Numeite nong i cih pianpian vua le bel suaikhi hong laklak hi le lai ve. Suai han eite lai cih den na. Kicuak kul se kei. A diakdiakin maw, hong gen ning. No numeite bangin a Topa min phattak deuh hong sa veng aw. Nu nang kum bangzah khua ta tun? 55. 53 man dektak i mute them bek kisam ei. I nu i nungak lai le tu lai a kikhaih dan ka muh loh hang amah nungak lai bel kei tangval nai keng inah. Kizepna khawng na sia lo lua tua lai khawng a maw. Tun zong bel kizang ven a vuttui kitamzat ahi ve. Kisil nai le la sui ua. Tuna a siampu mah, a pu lo mah. A pawngsi mah, a bangsi mah. I sama bekbek zong ne dah lopi. Khatvei na sam phiang uh maw, antang ip nih zo hi ven numeite. I tate kha khat sung sangsap cing hi lo maw? Ne dah lopi. Nung Tonzangah ka lawmnu khatin a sam phiang sakinah teng khat le 18,000 bei mawk. E heu venvan bek. Kha khat sum sang tam zaw. Zingsang nai 9 kipat uh nitak nai 5 man. Ken sun an va puak. Hi lai lai sai. Ha. Numeite kizep zong maw sun an puak khong kul hi. Aktui minsa khong leisak. Ngaman khong. Hong bak ve ci lai dep. Tang thei nawn lo hi lian ahi ve. A lu tungah a gol beba khat om vio. Hih vaimim huante bangah a khuto lutlut khawng om mai vio. Loket tung kah ding mah bang kei. Ka lawmnu man khit ciangah a nu khat bangin haksa lua, sa lua ta, sa lua ta ci kei. A hel lai liang lo mah tawh. Hoih nop hanga a sa khong thuak kei cih zong beubau liang. Samphiang gin leu cin la tang ngawh ngam lo dep. Am ngenga dep in am te. Topa min phattak lo viau guai. Tua na sin thu sut leng maw, zan mah mi i viang aw. Zan mah mite i viang aw. I khantoh dan, i neihsate khandan. A pulpit tawh kituak lo hong ci kei unla. Tuni dailen bukte khawng gen ni ei. Bu thai. Kingkeng vek. Bu thai tucil ahi dan thei lo. Tucil ceuceu a ci ve maw. Ko neu lai khawng. Lei kito. Khuatai cia tui tam lo kei tuk ciang bang. Hong hawh dei pai leh balteh puak kul. I khiatkhiat leng kapto zel cih dan maw. Tuni sensang lua hi mai. Bu thai. A min bang bu thai hi zen ei guai. Hong pai toto lai leh bu mu thai. Hong pai lai ding maw. Numeite kizep dan tuat vo. En deuh vo, nipi nih biakinn pai ding bekbek kizep pen. A ciah ciangah mai khat vei a phiat le kok zo lo hi lai. Nunga nu, a numei limlim bel a neu tung pan uh a kizem dan hi viau. Nunga ta na kha kinuh numei no khat ka muh bang bel a nuh khit tak ciang bang tawh le tat kei viau. Lam bawl mahmah bang kei, a chaw kai kei maw. Mai zaw chaw kai kul dan hi viau. Pawlkhatte lah mitmul bang khat zut phei ziau lo cin hoih nai lo neu tam. Lili gual phei te tak inah. Gal le leng bang sakhi tui hup bang zazen cih khang mate. Mai bang khatkhatte te dakdak thei liang viau. Christmas a bang kei khawng mate. Hoihpi bang a la kidem ciang bang ka muh inah nasia tak ei maw. Tang sengseng mai viau. Khat vek kizep uh sum tam bei tak inteh. A maih sa zezen ing. Pasian in i mitmul hong posak inah en kiat kolh hi viang aw, a lamdang ka sak. Aman a po ding hong bawlsak en kiat kolh. Pasian a lungkim diam a ci lai veng aw. Khatkhatte bang kinak zep lua. Khatvei airport ah ka numei muh khat bang a mitmul hi ci mang viau. A koi dan khat a ka et le tawl lo kei. Hi ci le la pian a om maw kei. Na kizep hang zong, na kizepte piat ding lau ken la, Topa min phat inla lam inla na kamkal le lo. Amen. Amen zong ci ngam lo leng khuapak kihoihsak seh lo ding e. Amen ci la. Ci ciang khawng ahi siausiau. Tawmkhat nui leh muksan za la pahpah zong lem lo e tua dan. Tua lai ciangah a selfie la pawi inah ei bek khang i cinah nui makmak ei bek a. Na hoih le zong na hoihna tawh Topa min phat in kistaisak lo ding. Amen. Topa nong telsiamsak ta hen. Leitungte kisia inah lungmuan nading khat zong om lo inah, zinling bek hi lo inah gal zong hong piang hi. Nidang inah i tel ei khamtung lamte inah Kachin gam le Shan gam a kikapna tel hi hang. Ei lamah tel lo hi hang. Kei bang ka neu lai inah tua nahtang, nahtang kungte nang na hih ngei hiam thei kang. Hih didet inah thau dan drit i ci ei ve maw. Tua drit pen kuamah si lo. Tua ciang kei pen tawlkhat video uk lo kei inah video et man pen 50 kipia kha. A laisai tua video et zong maw suai vang lak le baih loh dan. A zani a namuna tawm hong thu bel a zing ciang kiling mai vua an kine zo lo. A video et zong sum piak a et sang a vang pan en leng feeling om zaw hi lai ve. Kei bang ka video muh nop pen a cit zat lan khawng hi lo. Kikapna vive mu nuam a cian limlim kai cia kei pen. A ku ci e cihte khawng. Tu pasai a cihte khawng ken tuate khawng mu nuam lo. Tua kikapna zong kikap cih takah kikap ding om nuam kai ve. Tua kikapna en dinga sum kipia ai ve. Tun sum piak kul lo a inn mai a kikap. Tahan sukbuai cil bang ka vengpa khat unah AZ biakinnpi a khak gawp teng muh nopsa inah Man a va zaihzaih le galkapten man. Vogawp. Sum teng nga liau kha. Man zaih dan zong om ei guai. Min man a zaih le sum nga a man liau kha. Tua ciang a, na man zaih khawng zong na siam kul hi, amen. Cikmah i tel ngei loh i kongah thu piang ta hi. Nang bang tawh lungmuang na hiam? I nuntakna zong tom mahmah ta hi. Zingsang tho in ah, i lai en leng, a laipi na kici veuvau in ah, hong um zo kei tak i ngei maw? Zan nitak mah hi lo e kiho. Zan nitak a kiho, amah zong zan nitak mah na pai lian. Tuni zong kei a ding ka hun tawpna hi thei. Nang zong na hun tawpna hi thei. Sanggam Jesu i nei takpi hiam? Nang kua na hiam cih kisittel ding hiam? I hihna kitel lopin biakinn zong paipai kei mai ni guai. Maw, i hihna kitel nai lopin zong vakvak nai dah ni. Topa nong telsiamsak ta hen. I hihna i kitel khit tak ciangah piakkhiatnate in zong man hong nei pan ahi ve. Tua ahih manin na hihna na kitel nai kei leh kitel sawm mengmeng ta in. A masa i simna ah 25na, 24na bel a neu mahmah ganhing nam li leitungah om a, ahi zongin a pil penpen, a pil pente ahi hi ci. Tuate lakah nam nih gen nuam ing. Hihte gel pen kei tel deuh, a ciang ka tel deuhte mah gen leng lem ding. A Garik a Hebia ci leng lakah ngei lo kei cianga. Tun kei bang Topa thupha tawh thu genin a Topa nong ompih inah pawlkhat khat ten Lai Siangtho man ding ang tuate. Siamangpu nang na sangkahna koi tenga cing dong thei zel e. Kong maw ka kah lai uh baih vet kei ci. Akbu khua kah zel inah ci. Sangkahna kibang lo. Akbu khua zong kah zel. Tua hi tak cianga na tanau sung khua zukham ma a vak thapthap khat zong pen simmawh gawp pah lo ding e. Na pasta hi na mel kitel lo hi e. Hong kikhel peuhpeuh leh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Miksite pen a hat lo ganhing ci. Miksi mu ngei lo om kei ni mate guai. Mu ngei lua kisang pet nak leh dawm lo. Nupi pawlkhat bang tuisa, tuisa. I lian ahi ve. Lai Siangtho in pil a cih pen en buak lum. Nupi gilo vanglak zong mate. Pehkhak nak leh. Koih vutsa buak suk vo. Miksi pen bang dingin Lai Siangtho ah pil kici. A hat loh lam kitel amah. Nambat khatna na hihna na kitel ding thupi photphot. Miksi hat luana antang ip khatkhat dom vava cih bang om ngei lo. Miksi pil lua inah gong thu ngah kei cih bang om ngei lo. A yang Lai Siangtho in pil ci mawk ahi ve. A hat loh lam kitelin khuakhal sunginah an a nek ding uh khol zo, tua manin miksi pen Lai Siangtho in pil ci hi. Tu laitak nang zong na hat loh laitak hi kha inteh. Na hat loh laitak mah in thu na ngetngetna pen na pilna hi gige ei ve. Amen. Amen. A nihna ngalvangte, ngalvang mu ngei teng khut lam, ngalvang mu ngei teng khut lam. Lungdam ei leh, tua i pa in mu ngei inah. Kei nidang saben uk inah sa man ngei lo. Tua dan kiom hi ei. Sa bengbeng man ngei lo. Taudawh bang manlang mahmah man ngei lo. Khatvei sa pang inah ka galah hong ging theuhtheuh khat om inah ka thau kek ka et leh ngalvang na hi. Amah ngalvang pen hat lo lua. Hih a khut a khe lam ci ni, tua lam bang pen ui dan a bang ahi ve, tua lo teng ngal dan. Kawlten khuilu watlu ci dan ahi ve, tua dante pen ngal dan ui dan ahi cia khuilu watlu ci. A thahat lo lua khat in hong pai dan pen hi ci poipoi mawk ahi ve. A ngalvang ka muh lian le ken numeite phawk lian. Numeite zong khedap tulsang bulh nak leh man nawn lo. Zukham lai mah mang phawksak kei ci pai kei. Mizo gam bangah pen lamsukah kikhawm dia pai nak le numeiten a khedap uh a khut vuah tawi lian. Biakinn mai pan bulh. Hi sawsen ahi ve. Khedap bang tawi. Pawlkhatte a khedap tung pan accident. Takpi ei numei tua dan om ei. Ka khedap bulhna ka khek a ci om hi pen. Pai phoihphoih, pai phoihphoih kei inah. A na lua kei cia kap ngam lo. Tua cia ngalvang pen amah nuntakna a namsia mahmah ngalvang. A iang a namsia dang a thau pen hoih mahmah. Meikangte khong nuh leng a hoih. A nuntakna sungah nam nih pha, hat lo lai, namsia lai, a kiuai mahmah ka ning. Ahi hang a man pen a tha nem lam, a tha hat loh lam kitel mawk ahi ve. Amen. Amen. Ngalvang pen namsia in ah a thau zatui a hoih. Ei namsia le zatui a kingah lo. Ngalvang pen zatui a hoih. En zakkha i neih le zatui a kingah lo mate. Meikang dam cih bang ngei lo zakkha tawh. Ahi hang a man a namsiatna pen kizang thei. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. A hat loh lam kitel. Hat lo lua ahih tak ciangin ah koici leng ei pawl suakta zo ding. Gamkang le lakang tum pahpah ahih manin ah i ci nam bei ding ahih tak ciang ci-in ah siuipi khat nei dan uh ahi ve, kum lang meeting. Tua tengah koi teng hong phawk kha uh hiam cih leh suang sungah buleng suakta ding hiang cih tua hong phawk kha in suang sungah bukna in hong bawl tak ciangin ah gam bangzah tan a kat hangin amau teng kang nawn lo ci. A gamkang bei maw, bei tuan lo. A iang suang sungah om. Jesu na neih mana haksatna bei ding maw, bei lo ding. A iang Jesu sungah na om nak leh phul zo ding, na ngen bek ding. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Pawlkhat ten Jesu neih tak ciangah haksatna bei ding kisa hi. Na neih takpi le maw, hong kiphuphu ding hi. Mi gensiat khawng na om nai kei le bel, a nang bel a lem pha nai lo hi zaw. Tun kei bang kithei pian ta ci ni ei. Kithei dan a tuamtuam, nidang bel zukham a kithei, tun Pasian thu tawh hong kithei. Nang zong kitheihna bang hang? Mi khemkhem khawng ai tam kithei. Ai kei leh Pasian thu tawh hiam cih zong i kisittel ding thupi hi. Mipilte na gen tak ciangin ah en i theih dan ah suang ci-in kithei ziau hi. Mipilte na gen tak ciang hih a bukna a belhna uh pen suang zong pen amau i khala dan bel ci. Ngalvang pen vom ahih manin ah suang belh uh zong pen a vom hi ci. Bang hangah a vom bel? Tua a kawmai ah nilum khawng awi leh muvanlaite leng leh a bukna uh suang pen kang hi leh amau kituamtel ding a ciah muvanlaite in tuahkhia ding e. Tua ahih tak ciangah amah tawh kibang pen bel hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciang nang le kei zong i lungmuan nading pen bang hiam cih leh Jesu sung bek ahi ve. I kibatpih kua hi a? Jesu hi ei guai. Kei nidang ka pianthak ma hoih kisa ngei khol lo hi ngei. Tun ka pianthak ciang hoih kisa ngaungau. Hoih lo bang ci leu cin heh dih veng. Takpi ut ngiat lo. Bang hang? Pasian in amah tawh kibang hong bawl ci ven. Pasian tawh kibang i ciah hoih lo thei lo e. Ahi hang na vengte hauhna le na tanaute hauhna khawng le biakinn na pai ciang na tutpihte hauhna kizepna tawh na kiet tehteh le nang pen na lungkia den ding. Biakinn pai ding bang kithawi setsat ding in ah limlangah nong kiettet le na hoih lohna teng kimumu ding, nang nuak khawl ding lai ding. Ahi hang Pasian kammal tawh kian lecin na hoihna kitel ding cina. Pasian tawh kibang hi mawk veng e. Tua ciangah Pasian tawh kibangte pen Pasian i deihna lampi tot kul hi e. Tun bang ken hih teng ka muh danah kei zong Pasian in ah hong hopih thusuak bel a nei vavai keng e. Theihna zong pawlkhat khat hong guan e maw. Theihna zong pawlkhat khat hong guan in ah hih pawlpi bang pen ka muh dan pen Zangkong ah khangto mahmah ding a mu kai ve. Bang hang khangto ding? Worship tawh pai i tak ciangah a nungta Pasian mah i phatphat le kikhangto ding. I tuiphum dan ciangah i om le bel om dide ding, dam didi maw, hai di men bia ma le cih khawng om dei ve. A yang Topa na phatphat nak le pawlpi khangto ding. Kong gen nop lai khat in maw, mi pawlpi lut dingin zawn kenla, ei hi omsate kilem in a Topa i phatphat nak leng kibel ding hi le lai ve. Nidang ciang mang kilut ziahziah ding in a, sia tuang na pawl ung lut nuam ung ci ding in a, lempak nai kei via tam pian ta ve ung in a, lai khawng heu nong la khol uh tam cih khawng om ding. Om thei lua hi. Gam sungah paak tampi tak om hi. Paak khempeuh vasan bawm lo a, a khumte bek bawm hi ei guai. Pawlpi tampi tak om e leitungah. Ahi hang a khum a nungtate mi nong bawm ding. Worship khong na hih ziahziah ding in ah, nungakte khawng, khangnote khawng, den ciang khangno hun dei ve maw? Om deldel lo ding, ta thum nei bang niang nuang ngen lo ding. Khat veivei ciang khut khawng pe nuam mai. No leng a hoih pianpian om sa veng a na miang kai. Boih, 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 boih ci leng om beuhbauh ngen bial dek. A thumangpi dih dan a. Topa phat ding e. Na khe neih bang ding a na neih. Sang paipai nading bek hi lo ei maw guai. Na khe neih bang ding a na neih. Nih Topa nong koihsak. Kei bang maw khe giat neih leng deih hi ngei. Ka takpi tawmsa lua e hi. Tonzang gam lamah zong pai nuam zel kai cianga ka pai nuamna tam lua Pasian a ding. Sep mengmeng un tai ven. Khut khawng na bet veve le zong hi cihcih lo dih. Bang sut dan khat ai ci. Beng ding, beng ci ding. En bel. Tua dan ta bangmah tai lo e. Tua dan khawng tawh. Gol tentan lian venvan kei pong mawk in ah om niahnuah kei cih bang lem lo e maw. Tua ciang dena ka gen piakkhiatna khawng hat ding e. Nang la piangthak kisa vantung na tun tak ciang nang piakkhiatna na min kikoihna bangmah nam kei le nuam lo lo ding hi ven. Maw. Pawi khawng i sim tak cianga Letphuai pua mel lo ten an hai thei dan hi lai. Ciah ciang meh kingen lai. Tua dan om nuam peuhmah pawlpi sungah zong maw, nek nading kidong le hang den in ah, a nek ciang lah amau innkuan hai den. Khawng maw? Topa nong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Pasian i phatphat nak le Topa na hong pungsak ding a, mi tampite nuam hong sa ding a. Kei bang kei muhna ah Pasian in ah hih Zangkong a dingin ah mi tampi takte i pianthak nading le suahtak nading khat a mu kai ve i pawlpi pen. Thasan ding hi hang. Topa tawh tonkhawm peuh leng, na khempeuh lem hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Bang a lei thulu guai, nang kua na hiam? I hihna i kitel ding thupi hi. Ka tawp nadingin khat gen lai ning. 12 sat dektakin ah Jacob. Jacob thei ang maw guai? Ei min kipuah Jacob te hi lo. Ei bel i min taktaka zong kisam khol lo na Esther khawng cici na mate. Mary khawng kici na thu la ngen ngei lo. Jacob, zuaukhem pa. Hih pa pil dan ding, bekuang khat tawh a upa gam pen khek thei, nak pil di ven. A tawpna ciangah va tai. Inn lam hong zuat kik tak cianga zan khat vantungmi tawh hong kibuan ci ven maw? Vantungmi tawh zan thapai hong kibuan, hong kibuan, hong kibuan, hong kibuan in a khua hong vak kuan ta, khauh paisa ing, zan thapai a vantungmi buan zo pen. Ei, ni nga ni maw, bang ni maw, antan thunget pai in a, tawmvei thu i nget zong cim lo ta. Jacob in zan thapai vantungmi buan, khua hong vak ding hi ta, vantungmi in hong khah ven a cih leh hong khah kei ning ci lai, khauh pai ka sak dan. Thupha khat teitei nong piak kei leh kong khah kei ding hi ci. Tua ciang vantungmi in ah na min bang hiam ci a dong ahi ve. Ka min maw Jacob hi ci gen. I hihna i kigen ngam ding thupi ei guai. Jacob pen zuaukhem cihna ahi ve. Gen ziau ding pen haksa lo ding ahi ve. Ahi hang ka min Jacob hi ci gen suk ziau. Ei maw, hoih lo na piangin a, khial na piangin a kihoihsakte ta e. Tua tawh piangthak zo ngei lo. Ka min Jacob hi a cih lian leh vantungmi in na min Jacob kici nawn lo ding a, Israel tawh kilaih ding hi ci. Bang hangin hih teng piang thei? A hihna kigen ngam. Tuni a kipanin i hihna kitel a, Topa kiangah a kipulak kim dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ka tawp nadingin a la khat sa lai ni in ah, Pakpalh Zo Bang a cih pen tawh Topa min phat ni in ah, tua ciang kei hun mansak ni. Worship te hong sak ni, a hun la. lel vo, phamawh kei, na tu lel vo. Pakpalh zu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pal hong veh in. Ka nunna thelna bang keu zong le, ka nunna thelna bang keu zong, Topa aw, hong pampaih kei in. Topa aw, hong pampaih kei in. Na tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Lengthe bang zai ka siam loh zong, lengthe bang zai ka siam loh zong, ka sak zai late hong ngai aw. Ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka neih loh hangin, pilna siamna ka neih loh hangin, ka nunna sennau bang hong pom in. Ka nunna sennau bang pom in. Aw, ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Tangtawkah hong lungkimpih in. Tangtawkah hong lungkimpih in. Topa nang ding kizang nuam ing. Topa nang ding kizang nuam ing. Sep theih bang ka sep ding hong nial ken. Sep theih bang ka sep ding hong nial ken. Nang ding limsim bang hi nuam ing. Nang ding limsim hi nuam ing. I khutte lamto kawm in a. Aw, ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang, aw, ka nunna tual niam zong le, aw, ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Na khempeuh a sem thei, a kiphalte a zang thei i Pasian hi. Suangpi pan tui a pulsak i Pasian hi. Tuni-in ah thugenkhiatna hangin ah innkuan sung nupa kikal nuam lote Topa nuamsa nong ciahsak hen la, khamtheih guihtheih suakta lo mite suahtakna Topa nong suaksak ta hen. Makikhak mite Topa nong honsak ngiat ta hen. Pilna zongte tawh lamdang Topa pilna nguan ngiat ta hen. Lungdam mahmah i ngei leh nidang ciang Topa in leh masak ciang kimu kik zel nei leh lungdam.